Pipino na red. Ako si Pipino na blue. And we are Pipino Squad. Anong kulay mo? Red go. Ano ka? Ako kulay blue. May kulay. Squad sila. Squad kami din. Squad. Hoy! May God ka doon sa liters. Squad po kami. Kaya may nakita doon kaming idol na squad. Yan. Huwag tayo umbaka. Wala ka. Yan ito. Lagi nang ako nalalang. Wait lang guys. My God! Mabagal yung tablet ko. Ah! Hindi pala. What? Wait lang po. Wait lang. Fake lang. Ko lang to. Fake lang. Oo, ikaw na. Fake lang. Bakit ganun fake? Bakit ganun fake? Kaya ulit ako ha. Kaya ulit lang ako. So guys, ulit si Bebe kasi ano na. Kaya tabi, wala ka. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Tatalong ka ulit dyan. Ah! Nasa langit pa ako tumalon! Sorry, mabagal yung tablet ko. Tumagal eh. Mas bumagal yung tumagal. Ah! Magpaalam na tayo? Tara. Magpaalam. Wait lang guys. Wait lang. Bye!